Dzień dobry, ja się nazywam Grzegorz Kulik i przeczytam wam fragment powieści Moskwa Pietuszki od Wienedykta Jerofiejewa w przekładzie od Mirosława Syniawy. Moskwa. Po drodze na Kurski Bahnhof. Wszyscy gadają Kreml, Kreml. Od wszystkich żech o tym słyszał, a sam ani raz nie widział. Wiele już razy, z 1000 razy, łożarty albo na kacu szał po Moskwie, z północy na południe, z zachodu na wschód, z jednego końca na drugi, prosto jak strzała i jak popadnie. I ani raz nie widział żech Kremla. Tak też i wczoraj żech nie uwidział. A przeca całki wieczór kręcił żech się wiele tych miejsc i ani żech tak fest łopity nie był. Jak ino żech wylos na Sawiałowskim, wypił żech na początek achtlik żubrówki. Skiż tego, że z własnych szprymów wiem, iż na brand z rana ludzie nie wynodli jeszcze nic lepszego. Ja, achtlik żubrówki, a nie skorzy na Kalajewski, drugi achtlik. Jeno już nie żubrówki, a koriandrowy. Jeden mój znomek padał, że koriandrowo działo na człowieka niehumanitarnie. Znaczy się wzmocnią wszystkie członki, a osłabią dusza. Ze mną skiż czegoś stało się na łopach. Znaczy się dusza się festelnie wzmocniła, a członki osłabły. Dyć zgodza się, że i to je niehumanitarne. Bez to tamtyż na Kalajewski przydał żech jeszcze 2 kufy żigulewskiego piwa i prosto z flaszki Alp de Desert. Snadną rzeczą spytocie się, a dali wieniczka? A dali co żeś pił? Teď i ja sam tak dokumentnie nie wiem co pił. Pamiętam, to akurat nie pamiętam, że na ulicy Czechowa wypił żech 2 achtliki myśliwski. Mógł żech ale przyjść do wskoje kolco i nic nie wypić. Nie mógł żech. A to znaczy, że jeszcze coś żech pił. A potem żech poszł do centrum. Bez to, że umie jedycki tak. Jak szukam Kremla, to cięgiem trafią na Kurski Bahnhof. Gdyż tak po prawdzie trzeba było iść na Kurski Bahnhof, a nie do centrum, a Jorzech i tak poszedł do centrum, żeby choć raz się podziwać na Kreml. Gdyż to wszystko jedno, myśla, żadnego Kremla i tak nie łobocza, a trafia prosto na Kurski Bahnhof. Przykro mi te roski, bez ma dopłaczek. Snadną rzeczą niskiż tego przykro, że ku Kurskiemu Bahnhofowi żech tak i tak wczoraj nie doszł. To je psinco. Nie doszł wczoraj, dojda dzisiaj. I snadną rzeczą niskiż tego, że ocucnął żech rano w jakimś nieznanym Einfarcie. Widać siot, żech wczoraj na schodek w Einfarcie, 40, jak rachować od dołu, przycisł do serca koferek i tak też usnął. Nie skiż tego mi przykro. Przykro mi skiż tego. Dopiero co żech porachował, że od ulicy Czechowa do tego Einfartu wypił żech jeszcze za 6 rubli. Dyć co i jak żech pił? Jak to szło za rają? Z profitem dla mnie, albo ze szkodą? Żaden tego ani nie wie i jak żyw się już teraz nie dowie. Dyć do teroska nie wiemy, czy to car Borys zabił carewicza Dymitra albo na łopach. Do teroska nie mam pojęcia, co to za Einfart. No i tak trza. Prawie tak. Wszystko na świecie winno się dziać po lekku i felernie, żeby se człowiek za mocnie myślał, żeby był stropiony i zestarany. Wylos żech na luft, jak już się widniło. Każdy wie. Każdy w to w bezprzytomności trafił do Einfartu i o rozwidnioku z niego wyłaził. Każdy wie, jaki ciężar w sercu snosił żech po tych 40 schodkach w cudzym Einfarcie i jaki ciężar wyniósł żech na luft. Nic, powiedział żech Sądosia, nic. Tam ja aptyka, widzisz? A ten tam buzeran w brunotnej jupie wydeptuje tretuar. To też widzisz. Tuż się uspokój. Wszystko idzie jak trza. Jak chcesz iść w lewo, wieniczka, to idź w lewo. Ja cię do niczego nie zmuszą. A jak chcesz iść w prawo, idź w prawo. Poszł żech w prawo. Zdziebko żech się kolybał od ziąbu i od utropienia. Ja, od ziąbu i od utropienia.
Och ten ranny ciężar w sercu, och ta łoszydliwość nieszczęścia, och ta niemożność naprawy. Czego w tym więcej, w tym ciężorze, którego jeszcze żaden nie zmianował jego mianem? Czego w nim więcej? Paraliżu albo mdłości, wykamania nerwów albo śmiertelnej tęsknicy kaś tam niedaleko od serca. A jak wszystkiego porówno, to tak albo tak, czego w tym więcej? Łosłupieniu albo dyrgotek? Nic, powiedział rzeksom Dosia. Zakryj się od wiatru i po cichuśku idź. I oddychaj jak nojżodzi. Tak oddychaj, co by się szłapy nie modlały. I idź, kaj ino bądź. Wszystko jedno kaj. Choćbyś poszł i w lewo, trafisz na Kurski Bahnhof. A jak prosto, to tyż na Kurski Bahnhof. Bez toż idź w prawo, co by już na isto tam trafić. Och, marności. Och, ulotności. Och ty, najbardziej bezsilny i gańbliwy czasie mojego narodu. Czasie od rozwidnioka do otwarcia sklepów. Wiela niepotrzebnej siwizny wplątał żeś we włosy nom, bezdomnym i pełnym tęsknice brunokom. Idź, Wieniczka, idź. Tak wygląda rusko proza we przekładzie od Mirosława Syniawy.